Celui qui se défie beaucoup de soi-même et qui se confie beaucoup en Dieu, s'il commet quelque faute, ne s'en étonne point. Il n'en a ni inquiétude ni chagrin, parce qu'il voit bien que c'est un effet de sa faiblesse et du peu de soin qu'il a eu de bien établir sa confiance en Dieu. Sa chute, au contraire, lui apprend à se défier davantage de ses forces et à se confier davantage au secours de celui qui seul a la puissance. Il déteste par-dessus toute chose son péché. Il condamne la passion ou l'habitude vicieuse qui en a été la cause. Il conçoit une vive douleur d'avoir offensé son Dieu, mais sa douleur, toujours tranquille, ne l'empêche pas de revenir à ses premières occupations, de soutenir ses épreuves accoutumées et de poursuivre jusqu'à la mort ses cruels ennemis. C'est encore une illusion bien commune que d'attribuer à un sentiment de vertu cette crainte et ce trouble que l'on ressent après le péché. Car, quoique l'inquiétude qui suit le péché soit toujours accompagnée de quelque douleur, elle ne procède néanmoins que d'un fond d'orgueil, que d'une présomption secrète, causée par la confiance trop grande que l'on a de ses forces. Ainsi donc, tel qui se croit affermi dans la vertu et qui méprise les tentations venant à reconnaître, par la triste expérience de ses chutes, qu'il est fragilisé et pécheur, comme les autres, s'il s'en étonne comme d'une chose qui ne devrait point arriver, et il est privé du faible appui sur lequel il avait compté, lui-même, il se laisse aller au chagrin, au désespoir. Ce malheur de tristesse, de découragement, de désespoir n'arrive jamais aux humbles, qui ne présument point d'eux-mêmes, et qui ne s'appuient qu'en Dieu seul. Car lorsqu'ils ont failli, ils n'en sont ni surpris ni troublés, parce que la lumière de la vérité qui les éclaire leur fait voir que c'est un effet naturel de leur faiblesse et de leur inconstance.